Құрметті оқырмандар, Светик Лайф YouTube каналына тіркеліңіздер. Тіркелмесеңіздер, пачақтарымызды шығарам. Қыздар, бізде бірінші күн Алакөлде завтракқа келдік. Жүріңдер, Амина Кавсар чай алып келейік өзімізге. Так, каша, сыр и смотрим колбаса. Күшті екен. Ас болсын ал бізге. Амина ана жақты кесе сұрап жатыр вареньеге. Мен сені шынымен де сөйтіп қашан айтады екен деп жатсам. Бізде обед. Первый гороховый суп. И второй рис пен тауық. Уже қап қарамыз. Ой, шаршаған ес. Күн бүгін бізде страшно ыстық болып тұр. Да, қыздар кеше бізге осы комнатаны берген, босалмаған соң. Қазір енді үлкен комната беріп жатыр. Мынау біз жатқанбыз, ана жақта Амина мен Қасырлар жатқан. Мына жерде асхана. Уже күн, андай күн не болып кетті. Күн жоқ болып кетті. Қазір енді бізге 8-ші комнатаны берді. Люкс е ол, е? Ойбай! Үс арқам уже ашып, мына сумкаларды. Масқара болады. Бәрі ұйықтап жатыр. Амина екеуміз как всегда көшіп қонып заттарын бәрін таситын біз. Басқалардың түкте шаруасы жоқ, е? Үйту қаңғырамыз, үйту көшіп үлгереміз, киім жинап үлгереміз. О, күн күшті болып тұр. Можно суға түсіруге мынандай. Қазір 8-ші этаж, ойбай 8-ші комнатаның ішіндегі қалай екен. Так, 8-ші комната, мынандай үлкен летник бар. Ойбай, тұра тұр. Енді менің де иығым ашып тұр. Есігін ашып қой. Екеуміз заттарымыз бірінші тасып алайық. Так, мына ішін жуып таптазалап қойды. О, үлкен е мына ішін. Сразу орын таңдап алып жатырмын. Ойбай, ойбай, иығымай, иығымай. Жүр кеттік, иығызды тасып тастайық. Кет бар. Мынаны іші күшті екен, уютный үлкен. Кондерді давай қосып қояйық. Давай. Амина, қос давай кондерді. В общем, заттарымызды тасай береміз. Мына жақта туалет, ва, душ. Жүр кеттік. Қайда пульта? Қыздар, короче, мынау біздің комната болса, одан кейін тура жүргенде мына жақта асхана. Уже қазір обед уақыты. Кеше бізге мына екі жақта номер берген. Кәусарлар бөлек жатты, біз бөлек жаттық. Одан кейін кеше ана номерге ауыстырды да. И асханасы осындағы летник. Үлкен. Мына жерде балалар ойнайтыны бар, мына жерде парковкасы бар. В общем, осындай. Қазір тамақ ішуге барып жатырмыз. Әбетте первый, второй и салат береді. Так. Первый суп. О, там страшно. Это была поэт. Амина, а я дальше? Ал давайте. Аспосно. Кулинги, вообще карндараш. О, Мардена, утр джем сопи. Утр. Нан бери. Сонайка. Джок, нормально. Полник шуи келдік. Қазір не береді екен бесінің шайына. Амин, как себе, өзіне сұлап келді. Ничтер келеді, епанам келді. Мынау, короче, біздің асхана.
банан жима. Бүгін күн жаңбырлы. Айман, шашында розовый цвет кетіп қалды. Бұлтты. Сап-сары болып шықты қайтадан. Кетпейді бұл. Бұл үстінен бояу керек енді. Бұл бұлтты болып тұр тағы. Еще конфет, е? Конфет, банан и булочка. Полника. Эсма, молодец. Она? Амина, тоже молодец. Омар, бергенші автоматын көрсетті, Омар, берген. Омар, покажи свой водяной пистик. Кәрін көрсетші. Омардың автоматы. Мә, мұқты. Кім алып берді? А? Деде Коля. Шаным, шаным. Ат, давай. Бармашын де су? Кәне, атшы. Масса. Что тут кин? Солги зима. Бүліске келді, бүліске. Атың кім сен? Қанат. Қанат? Қанат, молодец. Қанат жан, молодец. Бізге жоқ па не? Бүлішке бізге е? Мә, күшті конфетпен чай ішеміз. Детский. Сегіз жоқ. Португалия, Америка. Синдер булочка ларек, шкинтай без дубки. Если мы банан булочки. Синдер как шкинтай, а дрессе взрослый дал вам. А блин. Это булочка. Твой мой волос, мэнни. Біздің комната, короче, Амина мен көпсір жатыр, мен жеватыр, арбатқа пармадыңдар. Комнаталар чинаңдар. Ал мен кеттім қыдыруға, ертең екен арбатқа парам, ренжіп тұрмаған. Алагүлдегі кешкі арбат, адам көп. Андраш екеміз қонаққа шақырдық. Ойбай, шақырды, короче. Бара жатырмыз. Да? Привет, ты хватит. Зиндега, а там такой ты. Конака елдик. Салют. Ты же вот Я утром вышел,